Nō rātou tō te ʻēʻa mātāmua, tō mātou ʻoire, tō mātou tāvana, māuruuru maitaʻi, te mau rima tauturu atoʻa tei tauturu mai ia mātou, nō te ʻia manuia te ʻētare tā mātou. E 4, e 6, 16 kirometera te ātea o te mau hoeraʻa ʻaere i teie mahana nei, pōpara ʻōpaniraʻa i te 31raʻa o te hoeraʻa nō Hawaiki Nui Vaʻa 2024. Hōmā faʻaea noa tātou i Raromataʻi mā, haere tātou i te fenua nō Tahaʻa, hiʻo mai tātou i nō teie pō, teie ʻōpuaraʻa faʻaʻamuraʻa i te tio, ravehia ana e te nūnaʻa o teie fenua i te mātāmua ra. E ʻia hoʻi mai tātou i te fenua Tahiti nei, teie atoʻa ia tere nō te mau tamariʻi nō Tīpae Roʻe e tautau noa, maoti te tāʻatiraʻa Mata Tohorā i au hoʻi i te mahana o te tohorā i faʻanahohia i teie hepetoma nei. ʻĀreʻa i roto i te ʻoire nō Māhina i te ʻautū te faurua, tātou atoʻa i teie pō i roto i teie nei taurua hīmene a te mau pupu o tei rē mai nei i te mahana maʻa i maʻiri aʻe nei, tā tātou e fāriʻi mai te peretiteni o teie nei taurua hīmene, Ma Zingerle. Nā Poroiha, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i te fārereiraʻa i teie pō mahana māʻa nei, 2 nō teie ʻāvaʻe novema, ʻiritiraʻa i tā tātou nei e haere roa tātou i Raromataʻi mā, teie mahana te hope roa raʻa teie Hawaiki Nui Vaʻa, nā roto hoʻi ia i teie mau tataʻuraʻa ʻaere, faʻanahohia nā te mau tamariʻi, faʻanaho atoʻahia nā te mau teina, nā reira atoʻa te mau tētē, pāravaʻa atoʻa te mau tāʻatiraʻa i te mau ʻoire atoʻa, ʻua tupu i teie pae poʻipoʻi nei i te tuhaʻa nō Pōpora, e toru tuhaʻa o te hoeraʻa, hiʻo ʻāmui mai ra tātou i te pūʻohuraʻa. Avec donc Mataʻi Ahoe. 19 pupu hoʻi ʻia ʻāmuihia te mau piritaina tamahine tamaroa i te pupu ʻāmui tamariʻi faʻanui Mataʻi Ahoe Heiva Ahoe i te tiʻaraʻa mātāmua. Hitu nō te hau piritaina Heiva Ahoe tamariʻi faʻanui, Mataʻi Ahoe te mau ʻaito ia. 11 pupu teina tamahine, 19 nā te mau tamaroa, nō te hoeraʻa 16 kirometera nā te mau teina, Air Tahiti Vaʻa, e tamariʻi huahine vaʻa i te pae o te mau tamahine. Je suis fière de eux et je remercie aussi le Seigneur de nous avoir protégés. Même si c'était un petit parcours, on pourrait avoir des malais, des blessés. Et je suis fière de mon équipe. Et je remercie aussi à ma famille, à les amis de nous avoir encouragés par derrière les écrans. Carrément top et félicitations aussi aux rameuses, hein, d'avoir participé avec nous et on est très contents. Un peloton à chavirage. E hoeraʻa roto noa teie ʻahu faʻaora atoʻa ra tō teie feiā hoe ʻua haʻapāutuutu te ʻāmuitahiraʻa i tāna mau rāveʻa ārairaʻa nā te moana, mai teie vaʻa o te fifi, ʻua vitiviti rā te mau ārai ʻati. Alors que les parava'a sont en train d'arriver. Te paravaʻa, ʻakavaʻa, haʻamaere nō te taiete Amazon e Uturoa i te rē mātāmua nō te hoeraʻa ia a te mau ʻoire. Tā mātou fā teie matahiti, tuatāpapa faʻahou terā rē mātāmua, nō te mea teie matahiti mea rā nei, ʻua roaʻa paʻi ia mātou te rē mātāmua. Teie tā mātou fā teie matahiti, ʻua manuia faʻahou te tere tā mātou, rē mātāmua faʻahou, tā mātou e ʻoaʻoa nei. Haʻamāuruuru atoʻa ra te mau taeaʻe tā tātou mau hoa vahine, tei vaiiho mai ia mātou haere mai nei pō ra, ā? Ia, nō rātou tō te rē mātāmua, tō mātou ʻoire, tō mātou tāvana, māuruuru maitaʻi. ʻO Tamariʻi Tarava nō te pupu ʻāmui, te tāne e te vahine, ʻāreʻa i te pae o te mau vaʻa faʻaʻanaʻanatae, Cegelec nō Pōpora. Terā mai nō te tuhaʻa o te veʻa, o te tuhaʻa hoʻi ra o te vaʻa, pārahi nō tātou i Raromataʻi mā, mai Pōpora haere mai tātou i te tuhaʻa nō Raʻiātea, inanahi nei te tūramaraʻa, tē vai ra vetahi mau menema, tei roto i te here, nō teie hoʻi ia hunaraʻa maʻi mātāmua roa a tō Uturoa, i raro noa atu i te mouʻa ia Tapioi, vāhi moʻemoʻe, mātau maitaʻihia ra e Pāpā Mate Harty te tāmā, haʻapāpūraʻa huru atu Jessica Doucet. ʻIa hiʻohia atu, e ʻite manaʻohia ai e hunaraʻa maʻi tō teie vāhi i raro aʻe i te aʻa tumu rāʻau, teie here i te rauʻere marō, nā te mau ʻōfaʻi e faʻaʻite ē, e menema tō teie tiʻaraʻa. I niʻa i te mau tāpaʻo, 1860, 1888, 1912, piti tenetera i faʻataʻa ʻē nei i teie mahana. E vāhi mātau maitaʻihia teie e Pāpā Mate Hart. Terā mau e ʻite ʻoe te ʻōfaʻi e hunaraʻa maʻi terā. Haru e ʻōfaʻi terā, hunaraʻa maʻi terā. ʻUa tupu rā te, ʻua tupu te here. Te here, te tumu rāʻau ʻōna nei. Pauroa. Tāmā rahi ʻo mea débroussailler roa, mea faʻahinuhinu roa. ʻAita te huiraʻatira i mātau maitaʻi i teie vāhi, teie hunaraʻa maʻi. Tē vai ra paʻi tei mātau, tē vai ra rāua mātau. ʻUa ani mai te mau taʻata nā mua, terā hunaraʻa maʻi, te hiero, nā atu, nā ʻō, nā raro mai te mau, nā raro mai, i roto i te, mai te peu e te pae mai i roto i te menema tō hunaraʻa maʻi, nō tō fētiʻi, ʻa parau noa mai na ʻo vai. Terā ia terā mea Brodien, terā ia te protectorat mea hiʻo pauroa mea Topaturi. ʻA tahi ra rātou i te ʻaha tīʻu nei tōna rahi. I teie mahana, ʻaita i pāpū roa te rahiraʻa o te mau menema i ʻō nei. Hōʻē, piti, 300, i au i te parau a te taʻata, i faʻaʻohipahia ana teie vāhi nō te huna i te mau taʻata i pohe i te fiva paniora. 326 tei faʻaruʻe mai i Raʻiātea i te matahiti 1918 ra. Te mau tiʻamana, mai te peu e te ʻanaʻanatae ra rātou, te feruri atoʻa ra rātou, mai iāʻu, e te huru o te ʻohipa i tupu e te mau maʻi i hunahia i ʻō nei, e nehenehe paʻi rātou e toro i te rima. ʻAita e parau ra e ʻaufau mai iāʻu, ʻaita, ʻere iāʻu. I ʻō nei te māmā rūʻau o Pāpā Mate i hunahia, teie atoʻa ia te tumu ʻōna e tāmā ai i teie vāhi. Vai noa te manaʻonaʻoraʻa i teie mahana, nā vai e mono mai iāna ananahi, ʻia ʻore teie vāhi e moʻe roa atu i te mata o te taʻata. Terā mai hoʻi māhau tātou haere atu ai i Tahaʻa, teie atoʻa parau ʻāpī nā tātou, hōʻē ā taʻata tei faʻaruʻe mai nā roto i te hōʻē ʻati purōmu, ʻua tupu i Atuona Hiva ʻOa i te mahana maha ra, tiʻihia atu ʻoia e te Guardian inanahi nei, ʻūtaihia mai i te fenua Tahiti nei, ʻua faʻaruʻe mai ra, ʻua auhia ʻoia i te hōʻē fauraʻo, metua vahine teie nō Thérèse Môquet Purotu Tahiti, nō te matahiti 1993 ra, tā te taʻatoʻaraʻa o te mau rave ʻohipa o tā tātou nei ʻāfata teata, e faʻatae atu nei te tāpaʻo aroha i te ʻutuāfare i roto i te ʻati. Mai tāʻu i faʻaara atu na, haere tātou i te motu nō Tahaʻa, i roto atoʻa i te faʻaineineraʻa o teie nei ʻōpuaraʻa o te faʻaʻamuraʻa o te tio, e ʻere nō teie mahana teie nei ʻōpuaraʻa, ʻua ora mai na teie nei nūnaʻa i roto i teie nei ʻimiraʻa faufaʻa, i te mātāmua ra, tei niʻa i te fāito 20 tane, e ʻōpuaraʻa, pātorohia mai te piha Ravaʻai, fare haʻapiʻiraʻa, te faʻatereraʻa ʻoire nō Pōtoru, e nā reira atoʻa teie nei fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa, MFR, haʻapāpūraʻa hau roa atu, mai roto mai ia Rony Muffat. Maoti teie faʻanahoraʻa i te fare haʻapiʻiraʻa MFR, ʻua nanea atu ā te ʻite e te ʻaravihi o teie mau piahi i niʻa i te parau o te faʻaʻamuraʻa tio, e te tāpura ʻohipa e haʻahia ra e te ʻaivānaʻa ra ʻo Romuald Massé. I teie mahana, ʻua faʻanahohia te tahi ʻohipa, ʻia ʻite aʻe rātou te tahi tuahuru faʻanahoraʻa nō te nūmera, nō te fāitoraʻa, i te parau, nā roto atu ia i te parau o teie faʻanahoraʻa tā te DRM, parauhia i ō tātou nei, e ʻo ia terā parau te haʻapiʻiraʻa o te nūmeraraʻa. Teie ʻōpuaraʻa e pāturuhia ra e te ʻoire nō Pōturu, te MFR e te piha tōroʻa o te ʻohipa Ravaʻai, nō te haʻamahuta faʻahou mai teie tōroʻa i au i te matahiti e 970 ra. ʻIte ʻoe, mai te peu ʻua tupu i terā tau, ʻaita e manaʻo e teie matahiti e te nehenehe e tuatāpapa faʻahou. E te tiʻaturi roa vau, i tā mātou, tā tātou ʻāpoʻoraʻa ʻoire, nō te haruraʻa mai teie mau ʻōpuaraʻa, ʻia riro teie mau ʻōpuaraʻa, e tauturu i te mau ʻutuāfare, e faʻaea i roto i teie mau ʻōʻoa. Te fifi rahi i terā ra tau te tirotiro Polydora, varavara roa ai te mau faʻaʻamuraʻa tio i Pōrīnetia, nā roto rā i te mau ʻimiraʻa a te ʻaivānaʻa Romuald Massé, ʻua tātaʻihia taua fifi ra. ʻUa manuia maitaʻi te mau ʻimiraʻa, i Patifita ʻo tātou anaʻe paha ʻo tei ʻite e pohe teie tirotiro ʻia tuʻu anaʻe ʻoia e toru mahana i roto i te pape māʻaro. Te mau tio tā tātou i ʻiriti i teie mahana, e mau tio terā nō faʻaruʻe noa atu ra te huero, te mea ʻia ʻitehia ra ʻua huʻa te māʻa, terā rā, tei niʻa noa i te fāito 23 tarama, i te fenua Farāni, te hōʻē tio fāito 20 tarama, e fāito nūmera hōʻē terā. C'est le très, très haut de gamme. Te fā o teie ʻōpuaraʻa, ʻia fānaʻo te huiraʻatira i te tahi ʻimiraʻa faufaʻa nā rātou, haʻamaitaʻi atoʻa te pae o te ʻimiraʻa faufaʻa i te fenua vānira. Rave iho tātou ia Raromataʻi mā, hoʻi mai tātou i niʻa mataʻi nei, haere tātou i te fenua Moʻorea, ʻua faʻanaho te tāʻatiraʻa Te Mau Hotu Rau nō Moʻorea i tāna faʻaʻiteʻiteraʻa mātāmua. Parau te faʻaʻapu e te rima i te roaraʻa o te hepetoma nei, 40 tiʻahapa reira rātou feiā faʻaʻiteʻite, piri te 3000 te feiā mātaʻitaʻi. Te reo ia o te peretiteni e arataʻi nei teie nei tāʻatiraʻa teata ʻo Ito, piʻi-noa-hia ʻo Papa Kapo, ananahi hoʻi te faʻaʻiteʻiteraʻa e hope atu ai tōna mau manaʻo tā tātou e faʻaroʻo mai, uiuihia atu e Matahi Tūtavaʻa. I Moʻorea nei te mea ʻite pinepinehia ra, ʻati tiʻa o Moʻorea, mea tupu aʻe te fare i te faʻaʻapu. Teie nei, hinaʻaro atoʻa terā mau fare ʻia tanuhia atu te māʻa. E piʻi hoʻi rātou i te tiare ānei, nō reira ʻua manaʻo vau ē, nō te faʻaʻōhieraʻa atoʻa i te mau taʻata, ʻore paʻi e pau noa i ʻō i Tahiti tupu nei te faʻaʻiteʻiteraʻa, e haere noa mai e, ʻua rau atoʻa te mea e tanuhia mai te tiare, te rāʻau hotu, e teie mahana tē haere ra te manaʻo i niʻa i te tanu atoʻa i te mau rāʻau Tahiti, ravehia nei nō te rapaʻau i tā tātou mau maʻi. Nō teie matahiti e fā mai nei, tē manaʻo ra ē nā roto atu i te tāʻatiraʻa, e pēneiaʻe, e tupu te tahi faʻanahoraʻa ʻia tupu aʻe, e piti aʻe faʻaʻiteʻiteraʻa mai te huru i te matahiti. E mai tātou i te fenua Tahiti nei, haere ā tātou i roto i teie nei faʻaʻiteʻiteraʻa tauihaʻa rima ʻia te tuhuka o te henua e Nana e Nata. E vai ra i māmāʻo nō teie mahana nei, te māʻa ïa ʻo tei haʻafaufaʻahia mai i teie nūnaʻa, tā tātou e hiʻo mai. E ʻere teie i te kaʻaku ʻuru, ʻua rave mai ra te ʻāmuitahiraʻa i te maiʻa e te taro, tūpaʻipaʻi, tuʻu atu ai i roto i te hinu haʻari, tāpiri mai ai tāna mito e te puʻa niho tāhaʻari, tā teie mau manihini i ʻite mata, e ʻua tāmata. Kaʻaku mea taro e maiʻa, ʻa tahi ra ïa. C'est bon. Mea au roa. Tē hāmani nei mātou i ʻō te mea kaʻaku taro, maniota, e te maiʻa, ʻaita rā e te mau tini, nehenehe hāmani kaʻaku mau huru toʻa maʻa tā tātou. Nehenehe hāmani. I teie mahana māʻa i muri nei, e haʻafaufaʻa teie nūnaʻa i tāna māʻa tumu. Roto noa tātou i te tuhaʻa o te faufaʻa tumu, tē faʻaineine ra ʻo Tahiti i tāna tataʻuraʻa ʻori ahi o te SIVA Afi, nō te taime mātāmua roa e faʻatupuhia i tō tātou nei fenua mai te 28 e tae roa atu i te 30 nō te ʻāvaʻe Novema, 10 feiā tataʻu, tō Aotearoa, Auteraria, Vehi, nā reira atoʻa te mau ʻaito o te fenua nei rātou, fārereihia atu i tō tātou nei pāpaʻi veʻa Andy Ebb i Faʻaʻā. Mea pāpū te mau ʻapa e te vitiviti atoʻa, mea tano rā e tūraʻi atu ai i tō rātou faito, i terā i faʻaʻitehia e rātou i te tataʻuraʻa te toa ahi tei tupu ā piti ʻāvaʻe i teie nei. Nō teie haereraʻa, mea tāmau te mau faʻaineine nō te tataʻuraʻa SIVA Afi nō te ao, te auraʻa, e faʻaau tō Tahiti i te mau ʻaito nō Pātitifā. Mea taʻa ʻē roa teie faʻaineineraʻa nō te mea e ʻere 10 tō rātou faito. ʻUa faʻatano vau te faʻaineineraʻa i niʻa i te faito a te taʻata hōʻē, e mea maoro roa. ʻUa haʻamata mātou mai te hora 4 i te tāpeʻaraʻa mahana, hora 8 i te pō teie nei, e ʻaita i oti atu ra. ʻAita te taʻatoʻaraʻa i ʻori atu ra i mua iāʻu. Hōʻē, e ʻaore rā e piti tipi, hōroʻahia rātou e 6 miniti nō te faʻaʻite i tō rātou ʻaravihi, teie ïa tā te taʻata faʻaineine e hiʻopoʻa nei. Tuʻu te tipi i niʻa i te ʻāvae, faʻahaere nā muri i te tua, tāora i niʻa e ʻapo atu ai nā muri i te tua, mau ʻapa faʻahepohia e rātou. Oti anaʻe teie mau ʻapa, nā rātou ïa e faʻanaʻanatae mai. Tē piri mai ra te mahana tataʻuraʻa, ʻua ineine te mau piahi a Teraʻi Areva. ʻUa tīaʻi maoro vau teie tataʻuraʻa, tē tiʻaturi nei au e manuia mai, nō te mea maitaʻi roa tā mātou faito. Terā rā, e tiʻa atoʻa ʻia haʻapaʻo maitaʻi tō rāpae. Tāʻu fā, tere mātāmua iho ā ïa, e nehenehe e noaʻa mai iāʻu. E tāmata vau e haru i te tere mātāmua, i roto i tāʻu tuhaʻa, ʻua ineine maitaʻi vau. Ouais, je suis en forme. Huru fifi atoʻa, nō te mea ʻite mātou tō te mau parau niu, teie nei te tau e faʻaʻohipa pauroa te mahana. Fā e mātou e i ʻō, i ʻō nei, te mahana. ʻUa ineine ʻoe? E, nehenehe parau, nehenehe parau ʻua ineine, teie nei e, te tau e faʻafaʻaroʻo, te tiʻa e faʻaroʻo pauroa te taime, hau mātou haere nei iri, e, hau mātou i uru nei, te tau. Mai te mea nō te fenua Haʻamoa te ʻori ahi, mea pūai atoʻa rā tō Tahiti, rātou e tāiahia nei e tō te ara. Te tiʻaturiraʻa, ʻia roaʻa i tō tātou mau tiʻa, i te mau tiʻaraʻa faʻahiahia. Mai Faʻaʻā haere roa tātou i Māhina i te ʻautu te faurua nō teie hōʻē taʻurua hīmene, muri aʻe i te tataʻuraʻa o tei tupu nei i te hepetoma i maʻiri, mau pupu hīmene nō teie pō, ko ʻoe te rapa, te manu ʻāiʻa, tamariki rapa piti, tamariki tīpaeru iti, e ʻo Ahiora, ʻōpanihia atu ai nā roto i teie hīmene ʻāmui, fāriʻi nei tātou ia Ma Zingerle, te peretiteni nō teie nei tataʻuraʻa o te taʻurua hīmene. Ma, ʻia ora na i tō tāua fārereiraʻa i teie pō, i roto i te rauraʻa o te mau tāpura ʻohipa i mua ia ʻoutou, hope atu ai te fārereiraʻa mea tāmoni ʻore, nā roto i te hīmene ʻāmui. E, ʻia ora na Mata, tātou atoʻa e fārerei, tātou atoʻa e ʻāmui nei i teie nei hora. Tei ʻō nei mātou i te faurua nei, Māhina nei, maitaʻi te huru o te reva. Mea tāmoni ʻore teie ʻōpuaraʻa nā te Fare Tauhiti Nui, ʻō nei i te faurua nei. ʻUa ʻāmui mai te mau pupu i manuia mai i te tataʻuraʻa, taurua hīmene i tupu aʻenei i te fare Tauhiti Nui, ā mahana pae maʻiri aʻenei, ʻo tā mātou atoʻa e hinaʻaro e faʻahanahana faʻahou i te parau nō te hīmene, nō te mea ʻa tahi noa, hōʻē anaʻe taime e nehenehe tātou e fānaʻo i te tahi hīmene tārava, rūʻau, ʻūtē paripari, i niʻa i Toʻatā, ʻo tā te fare Tauhiti Nui atoʻa e hinaʻaro e faʻahanahana, paʻepaʻe maitaʻi, pāturuhia mai e teie mau ʻaivānaʻa nō te hīmene, mai iā Māmā Iopa nei, Pāpā Piero, vaiiho nei, tāpiri paʻi hoʻi ia te fare Tauhiti Nui, ʻia nehenehe teie ʻōpuaraʻa e faʻaʻano faʻahou ā i teie mau matahiti i muri nei. Nō teie taime, nō teie hora nei, ʻua tae mai te mau pupu mai iā Hiora, nō Koete Rapa, Tamariki Rapa piti, te Manu ʻĀiʻa, ʻo tē haru mai te tahi rē i teie mahana pae maʻiri aʻenei. ʻUa tae mai te nūnaʻa nō Mahina, te mau feiā mātaʻitaʻi nō terā i terā vāhi, haere mai fānaʻo, fānaʻo rātou i teie taurua hīmene nō te ʻeiheiʻei, mea tāmoni ʻore. Haʻamāuruuru taʻa ʻē atoʻa ia Tāvana Teuira Teraʻi, Damas, tāvana ʻoire nō Mahina, tae noa atu tō tātou faʻatere hau, ia Roni Tāne, tē tae mai i rotopū ia mātou i teie pō, ʻo tā mātou atoʻa e haʻamāuruuru, e tiʻa atoʻa ra e tauturu mai mātou nō te paʻepaʻeraʻa i te parau i tā tātou nei mau hīmene tumu. Nō reira mātou, Māti Girl, mai ʻō nei atu i te faurua i Mahina nei. ʻIa ora. Māuruuru maitaʻi Māti Girl nō teie mau parau ʻāpī, ʻaita atu poroʻiraʻa faʻaitoito i roto i tā tātou nei tāpura ʻohipa, māuruuru te fārereiraʻa. Haere mai tātou i te pae o te faufaʻa moana hou tātou taʻa ʻē atu ai. ʻIa au hoʻi i teie nei mahana o te tohorā, i orahia mai tātou i teie hepetoma nei, mau tamariʻi nō Tīpaeruʻi ʻo Tōtaunua tei ʻāmui atu, i roto i teie nei faʻanahoraʻa nā rātou, maoti teie nei tāʻatiraʻa Mata Tohorā. Tumu parau hurihia mai Tauhiti Tauniua Musan, te mau hōhoʻa tāvirihia mai e tō tātou nei pāpaʻi veʻa, Laure Philibert. 18 tamariʻi tei fano nā tua nō vetahi, teie te tere mātāmua nā niʻa i te hōʻē poti, e te reira nō te mātaʻitaʻi i te huru oraraʻa o teie mau ʻanimara e tomo mai nei iō tātou nō te fānau. On a vu des baleines, on a vu des oiseaux. ʻUa ʻite mātou te tohorā, te mau manu e te mārara. Et des poissons volants. On était carrément choqués. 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 ʻUa huru ʻē roa mātou, ʻa tahi nei mātou ʻa ʻite mata roa i te tohorā e tōna fanauʻa. Et les baleineaux. I rotopū ia rātou tē vai ra te mau tamariʻi ʻa tahi nei ʻa ʻite mata roa i hōʻē tohorā, ʻa tahi atoʻa rā ʻa haere ai nā niʻa i te poti. ʻŌhie atoʻa nō te hōroʻa i te mau arataʻiraʻa, e te mau faʻaʻanaʻanataeraʻa ia rātou, nō teie tau faʻafaʻaearaʻa haʻapiʻiraʻa. Te mahana nō te tohorā, te faʻanahoraʻa ia i fānaʻo ai te mau tamariʻi i te tere mātaʻitaʻiraʻa i te mau tohorā. Mahana taʻa ʻē, tā te tāʻatiraʻa Mata Tohorā e faʻataʻa nei hōʻē aʻe taime i te matahiti, ʻia ara te mau tamariʻi māʻohi, te faufaʻa, ʻia pāruruhia te mau ʻanimara iō tātou nei. E maha pupu tohorā tā mātou i ʻite na, nā te ātea noa mātou i te mātaʻitaʻiraʻa atu ia rātou. Te reira atoʻa te haʻapiʻiraʻa i teie mahana, ʻia pāpū ia rātou te faufaʻa ʻia vai ātea noa te taʻata i teie mau ʻanimara, ʻua ani au i tō rātou manaʻo, ʻaita teie ātea i haʻafifi noa ai ia rātou. Maoti te haʻamātaʻitaʻiraʻa tohorā, Blue, e te hōʻē fare moni manuia atoʻa ai te maharaʻa o te matahiti, ʻa tupu ai teie mahana nō te tohorā. Terā mai, i niʻa atu i teie tumu parau hope roa teie nei veʻa nā tātou roto maʻa te miti horo noa i te ʻāfa tā tātou veʻa reo farāni, rautihia mai e Rarahau Mahaʻa, nō ʻū nei, fāriʻi mai e te tāpaʻo nō te aroha pārahi, ʻia ora. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.